មុននេះថ្មីថ្មីក្តៅក្តៅនឹងគឺសบายចិត្តដែលមាន fan មានបងស្រីម្នាក់គាត់មកពីស្រុកខ្មែរហើយយកកូនមករៀនហើយគាត់ស្កាត់មកជួបមកសារភាពប្រាប់ថាបានស្ដាប់យល់ហើយសบายចិត្តដែលយល់ថាអ្វីជាធម៌ហើយធម៌ពិតជាមានប្រយោជន៍សម្រាប់ជីវិតពិតប្រាកដមែនគាត់គ្រាន់តែមកអរគុណប៉ុណ្ណឹងឯងហើយស្មាក៏សប្បាយចិត្តនឹងបានប៉ុណ្ណឹងឯងហើយគាត់ក៏បានប្រាប់ផងដែរថាគាត់មិនមែនស្ដាប់តែឯងទេគាត់ចេះតែចែកបន្តបន្តមិត្តភក្តិគាត់នៅភ្នំពេញហ្នឹងក៏មានស្ដាប់ច្រើនបន្តបន្តទៀតដែរអញ្ចឹងមានន័យថាសច្ចធម៌មិនចេះស្លាប់មែនពាក្យពិតធម៌ពិតពិតជាមិនស្លាប់មែនមានរឿងមួយនៃទានបន្តិចទៅមុននឹងឆ្លើយសំណួរផ្សេងផ្សេងជាងការសេចក្តីល្អការនិយាយត្រង់ត្រូវនឹងវាមិនងាយឲ្យផលដូចអធរវាអាចធ្វើឲ្យមនុស្សយើងនឹងបាក់ស្មារតីក្នុងការធ្វើអំពើល្អបាក់ស្មារតីក្នុងការប្រព្រឹត្តសេចក្តីល្អរឿងហ្នឹងរឿងឧបាសកអ្នកចិញ្ចឹមមាតាបិតានោះកាលពីពុព្វជាតិរបស់គាត់ហ្នឹងគាត់ធ្លាប់បោះបងម្ដាយគាត់ចោលក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលគាត់មកជួបព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គតែងតែសំដែងបញ្យលពីការរស់នៅក្នុងក្រុមគ្រួសារត្រូវរៀបចំជីវិតយ៉ាងណាឲ្យស្របតាមធម៌តែចឹងទៅគាត់ទោះបីពេលគាត់មានប្រពន្ធហើយត្រូវប្រពន្ធនឹងញុះញង់ឲ្យគាត់បណ្ដេញម្ដាយចេញដោយសារម្ដាយចាស់ក៏គាត់មិនដេញតាមប្រពន្ធនឹងដែររៃរ៉ាប់ប្រាប់រឿងហ្នឹងដល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអរគុណព្រះអង្គថាបបិទ្ធព្រះអង្គដ៏ចម្រើនខ្ញុំព្រះអង្គកុំតែបានអាស្រ័យនៅធម៌ដែលព្រះអង្គត្រាស់ពន្យល់សម្ដែងមកខ្ញុំអីខ្ញុំព្រះអង្គត្រូវលះបង់ម្ដាយបាត់ហើយដោយសារភរិយាចេះតែញុះញង់ឲ្យខ្ញុំព្រះអង្គនឹងបោះបង់ម្ដាយចោលតែគាត់ដោះស្រាយបានទាំងពីរនោះពេលហ្នឹងប្រពន្ធគេដាក់លក្ខខណ្ឌគេដាក់លក្ខខណ្ឌថាបើមិនបោះយាយចាស់នឹងទេគេចោះចោលហើយបានមុននឹងធ្វើដល់ដំណាក់កាលហ្នឹងចេះតែធ្វើទុកបុកម្នេញម្ដាយហ្នឹងម្ដាយគាត់ចាស់គាត់ល្ងឹតភ្នែកផងនោះជួនកាលរាយប៉ាយពេញផ្ទះអញ្ចឹងមកវិញរាយការប្រាប់ប្ដីថាម្ដាយហ្នឹងធ្វើអញ្ចឹងហ្នឹងគេទ្រាំបាននេះដាក់ទឹកឲ្យងូតក្ដៅថាក្ដៅពេកតិចថាតិចពេកអីចឹងទៅបន្តធៀបពុតខ្លួនឯងដាក់ឲ្យតិចពេកមែនហ្នឹងហើយដល់តិចពេកក៏ថាតិចពេកមែនប៉ុន្តែយូរយូរប្រាប់ប្ដីទៅប្ដីចឹងធ្វើម៉េចទេគាត់ចាស់ប៉ុន្តែមើលយូរយូរយូរយូរប៉ុន្តែដំបូងធានាបងឯងកុំខ្វល់ខ្វាយពីម្ដាយឯងដំបូងម្ដាយទុកឲ្យអូនអ្នកមើលបងទៅធ្វើការតែខាងក្រៅចោះការងារប៉ុណ្ណឹងអូនជាប្រពន្ធនឹងធ្វើបានប៉ុន្តែមុនបងប្រើល្អយូរយូរយូរយូរឃើញថាប្ដីនឹងចេះតែចូលចិត្តខ្លួនហើយចាប់តាំងតម្លាក់កំហុសដាក់ម្ដាយនឹងចុងក្រោយគិតថាប្ដីនឹងស្រឡាញ់ខ្លួនឯងជាងម្ដាយក៏ឲ្យប្ដីនឹងបោះបង់ម្ដាយចោលហើយគាត់និយាយថឹងអូនណាអូននៅក្មេងកំឡាំងនៅមានបើទ្រាំមិនបានហើយសម្រេចចិត្តថាពិតជាត្រូវចេញទៅមែនបងមិនដឹងថាខត់យ៉ាងម៉េចទេក៏ប៉ុន្តែចំពោះម្ដាយបងគាត់ចាស់ហើយគាត់អត់ពីបងទៅគាត់មិនដឹងថាទៅទីពឹងអីទេអញ្ចឹងអូនសម្លឹងកាលគួចោះនៅទៀតបានក៏បាននៅមិនបានក៏តាមដំណើរអញ្ចឹងប៉ុន្តែដោយសារអីដោយសារគាត់មានធัวគាត់មានធัวអញ្ចឹងក៏អត់ជ្រួលច្របល់ជ្រួលជ្រើមតាមការចាក់ចុចទេ
นั่งเรื่องนั่งไงได้กอดตัวออกคนพระสัมมาสัมพุทธนั่งได้กอดกึศตรือตอนทีมพอตัวป่วนนั่งก็มันตื่นได้ก็เนี่ยครูนสมก็มาโตไอสอบกรุบตือบันปราบตือติดไปทั้งไงนั่งเตือฉุบรัวเรื่องต่อจะมวยมาได้ติดไอเชิงบันพระสัมมาสัมพุทธพระองค์ตรัสธรรมเนรบาสะรอให้ก็บรรทัดโดยสารเนี่ยจูบตัดทางกดหยึกหยึกเติมเนี่ยมันบ่บังมาได้เจ้าก็บรรทัดปีมุนเนี่ยทลอบบ่บังมาได้เจ้านะอีทลอบปิงกาเต้าป้องกู้ปุยปปจิตบ้านป้องเลิกปีเรื่องนั่งไงเรื่องเด็กกอดแต่หน้าเรื่องนั่งสะเดียงคะแนนหนึ่งโดยแต่คะแนนระเบียบโดยคะแนนจังปนกอดจังกาจะจอดบ่ผัวปุ่นนั่งดึงมาเจ้าเหม็นไอ้มาได้ทะเลคลวนตัวซีชนูลเก๋ดาวตัวซีชนูลเก๋บานทลายชนูลติ่งตัวเจ้ากันอ่ะชนังกับใบหมอดมวยตัวสเปรย์สมอลแซนนั่งอยู่อ่ะกับบาลขมอดใบนั่งอยู่มาทั่วเชิงกรานใจดำเมียนหลงโอนติ่งเมียนสัตได้ติ่งใส่ยี่บอลดดโบจีจิมปัวเมียตะทั่วกดประกาศเปียคลวนไอ้นะธรรมตะโทนั่งโทสลับทรอบลือปิดาวมอถัดสัจจังเวอมตาเวจาหรือก่อสัจจะโทนั่งเหมือนใจปลายปลุลบกบกบกบประดโทนั่งเหมือนใจสาบโซนกดกึดทาโทนั่งแบบโซนบัดเฮียโทหล่อนั่งบันเทอหล่อบันพอลปลุไอ้ปลุไปเด็กกดจริงปีเตะนั่งไปเด็กเกย์ประเด็นกดจริงปีเตะนั่งสลับแต่ปปวนนั่งเมียนเมียนกัวเมียนตะงวนให้กิจเจ้าได้กดตัวเตี้ยประปวนถ้าโกนประสานนั่งก็ปรับประใดนั่งทักเฮ้ยเนี่ยมาบังไอ้นั่งจึงไรก่อนนั่งยังอ่อนเมียนโกนเนี่ยเขาเนี่ยก่อนขนาดจริงเต้ายังเมียนโกนก่อนนั่งกาลกันในเมียนเฮ้ยก่อนก็ชื่อตามประปวนจังเต้าไอ้จังก็เกเลิกโตก่อนถ้าก่อนจึงไรจังบันมาจะนมเรียนหลังเอกมิ่งเปียปอนนังจุดนือไอ้นังทัวไอ้ครูซาโดยชราอ้นรวงครูธนาบันเจตันในใจนังไงรวงครูธนาหล่อโหดดอลเตอร์เหมือนไอ้นู้จุดมวยเคลียบานโหดดอลเตอร์ใบบะครูซาโดยซาแต่จุดนือประเดประดานังไงเนี่ยก็นั่นกึศธรรมดาไอ้กาลกันในจึงไรช่องไอ้จังก็ดิ้งมาได้เจ้าเลยไงเนี่ยนั่งมาพี่ไอ้มาจุดนือประเดประดาเหมือนธรรมดาเต้นการนับบัดบองสามาติดแทะให้ดูจุ่มนุ่มไม่ชาติดแทะมาเว้นให้ไม่ชาติดแทะนั่งบัดยัยตัวดอลโลเพะดอลอัตมาในยมไอ้เต้อานุ่งว่าติดแทะไปการมวยโลเพะนั่งให้การมวยอัตมาในยมนั่งไอ้ไปหอนไอ้ที่โจจัดปราบเปียอัตมาในยมนั่งปนักนงในโถนั่งคือติดแทะนั่งไอ้เหมือนไอ้เต้ไปการจุ่มมวยโลเพะนั่งสลายสุดใดสกปรกไอ้เต้ชื่อจังไรประเดประดาเต้าเละบองไอ้ก็เละเละมันกูเละเหม็นเละระบบกูเละเต้ตัวเละระบบมันกูเละโหดดอมได้เนี่ยเมียนคนนี่นั่นก็เละบองเจ้าเลยจังไอ้กอดนั่นเวอร์โตจัดนะถ้ากอดคอมสไลน์โกนตั้งแต่ปีโตโกรชมาเมานั่งให้ได้ก็ถ้าจังบ้านไอ้ปีโกนนั่นก็นั่นก็เต้าจะครูนไอ้นี่ไปจังไรตัวเองเต้าบ้านกดกึศทาโทหล่อนั่งสลับบาร์ได้กดโยตุโบชีดอลมาแตะโทก็ทานั่งโบชีดอลมาแตะโทโทหล่อได้สลับบัดหัดไอ้บ้านจิมมนุษย์เฟอร์หล่อนั่งเว็บบ้านพอหล่อนั่งไงแต่เชียงเต๋อการนู้ปปุตจิมมาแจ้งในเยอะนั่งพออังสาวไปจีดจีสกะเตบรีดก็บานเมาในมัดเพื่อจีเปรียมจ่ามวยเมาเปรียมจ่าเมาสู่ท่ามันเอลเปรียมมันไอตาเนียงเพื่อไอ้นั่งเนียงเปรียมมันไอ้นั่งทักยมกุมพงแต่เรียบจอมต่างวายนั่งโบชีจุ่มปูมาแตะโทได้สลับนะโทหล่อได้สลับโทหล่อนั่งขมิ้นนกนงลงในเตี้ยเตไอ้บานสกะเตวะเดชนั่งสัวทาเนียงฉบับเต้ทาสัจจะโทหรือก็โทหล่อหล่อนั่งเวสลับบานเนียงฉบับเต้บากนองจัดเต้นั่งอ่ะทานั่งอ่ะเถื่อนั่งอ่ะจังบานรอลกาบอนสรอนรอลกาบวงสวงถึงอ๋อสัตว์อัดฉบับด้วยใหญ่นั่งจังโดยเปรียบมันใหญ่นั่งจัง
cái nó bà hai lần về ở chế ba thì có chơi trăng thắng nhóm của mình chế ba đây có bàn tay sai chỉ vật nhóm này nhóm đôi chim mình ban tổ tu pho là o để tha thua là o để thua là o nâng về chân pho là o nâng về ở bàn khơi chẳng nhóm khai tôi chim mình nuôi chừng rây tôi bình tử thế nhé bán sự cả tê và riêng nâng tha mà niên niên bìa mình này niên cùng vô được chân hồ thua mình chết sạp lời sạch chạ thua mình chết sạp lời quân là thua mình chết bạch bằng lời mình ấy tê niệm phụ tài sức đây là ổ rộp bỏ niên tớ phơ ở dân nực hơi niên nộp bèl niệm được chứ nè sức đây là ổ rộp bỏ niên mình sạp tê côn nực mình khơi tê nhóm chỉ niệm nực hơi ấy lư dân nâng bình chạy thà nẹ đai bộ bật ạc rộ nẹ đai mình đăng quân nâng trâu tự tu rộng tục giang mạch mà nếu là bây này niên chạm mơ cho dương nâng tự thơ ôi côn đồ mơ côn đồ bỏ niên tiếng ọ tiếng côn nó không phù hề phòng rồi lê tự chỉ đầy sạch ôi ọ rồi gọt chẳng nó gọt phẩy hạ bởi chẳng ngọt côn khá nhầm ấy khá nhầm miên chồng tự thơ bạp côn ấy đo mà lăng tê bà lột miền rệt miền nằm nạch mến xong thuê ở dạng ná ôi tự côn tự tu sqol nhầm vinh cho bàn hơi lọ nó hơi cái này tự chật mà đại đó chả ơn mình dây từng oi đó chả ơn phía rồi chả ơn cứ côn phơi khó về khăn ấy bần tay đâu về để côn đăng luôn cứ chọc thầm bần năng ấy tần chân cả từ vừa đấy có tự phơ rất ấy xem bấm phay côn nó có côn nó ruột rồi mà đài nằm bảo vệnh nằng côn để bỏ bong mà đài chó cứ ba sọ để chụp bỏ ẩn nấng hay phổ quân nó có phổ quân bị mồn nấng mà đài nó có mà đài bị mồn nấng hay vợ anh nó ban mau chi pre sa ma sam put chết trong cày nồng rương nấng kỷ lực bị rương bọc côn cả tàn nhu ấy tê bên này bị bẹp quan bị thà phơ là o tới bây mình khơi là o nâng oi phó lá phơ oi bần nô dân đến miền ca kết khó đôi niên bìa mà này nâng mà chong sọ gọt ngôn tình nâng miền rương nâng chỉ ưu tìa hò bần nô dân phơ là o cho nên nó thuê bắt tha mình chong ban ấy một luôn mên bắn tay vì ọt ngay khơi phó là tao chỉ tuân với tao chỉ ọt mà ra đây chỉ bị xe nè để chong phải dồn kê vì hạt phó là bật nâng mà dân lực rương chào son ấy chỉ đào nó đăng lục ta phơ ấy tôi nhớ cái thái chú đó nè là dây yu cái thai chúa tại ai nâng yu tới bậc bậc sực đây phi diêm sực đây ọt một nâng mình mòm tế ai cho đồng cua đồng cờ ai ọt sực đây phi diêm ai tuần mà đây o em đang prang tân nè tiệt mà dây prap kề kề sập ai anh chơi cháu vì ai chẳng hay xem cái nào thoải có thọ miên sập hiệp chặt bẹp nâng cạn mà đòn đài vận tay đó chia cầm lăng chất nó miền rừng phí thì mỗi cứ ọc ca để dân ai thuở bán hay đây cầu dân mình thuở dân đạt từ luôn ai chẳng hay mà dàng tiết có chết thì khơi nhận nhóm cột ao xì nhà màu thà cột dồn mình tham mình dồn lề chẳng đôi như vậy chẳng tham mình liên dồn cho bà tầm mũi còn nếu ta không nây thì dân ai bị chơi đẹp ôi mình đôi dồn bàn đà còn nó ta chỉ cầm lăng chặt đài nên là chẳng xa được hiệp mùi mà nhắn thua ở mình cầm lăng to từ một tiết sinh thật à lấy vơ mà rô xùm nụ rồi bỏ cả nà nhận nhóm để xua nó có nông comment page chỉ bằng tỏ copy ở bàn chứa ra tích sinh cơm
ខ្លីៗដែលអាចធ្វើទៅបានកាត់បន្ថយការឆ្លើយវែងប៉ុន្តែសំណួរខ្លះមិនពន្យល់វែងអាចថាមិនយល់តែបើអាចខ្លីបានមកនឹងព្យាយាមកាត់ដោយសារមានសំណួរច្រើន phần năng sẵn cầm bung thông chùm rộng chật chmô xua tha bịa thà tiên xùm nó sâu tùm nê vậy tới thma có mình đai khơi សិភៅណាឬក៏លឺអ្នកប្រាជ្ញណាបកស្រាយដែរលឺតែនិយាយតគ្នាអញ្ចឹងថាទៀនសំណល់សិលទំនេសមាធិខ្ញុំគេខន្តីតលច្រកហ្នឹងគេនិយាយអស់និយាយអញ្ចឹងបើយើងនិយាយន័យស្របទៀនសំណល់គឺទៀនវាមិនល្អដល់សល់ហើយបានឲ្យហ្នឹងន័យត្រង់ណាន័យត្រង់ហើយបើសិលទំនេ កាលណាតនេតហើយដល់តែចាស់ទៅហើយបានទៅរសាសិលមានប្រយោជន៍អីមិនមែនពីក្មេងអត់ព្រមរសាសិលចាំមករសភមង្គលវាមិនឃើញហ្នឹងណាចេះតែប្រព្រឹត្តអបាយមុខផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងទៅមានស្រីមានញីអញ្ចឹងទៅនាំគ្រួសារបែកបាក់គ្នាហើយដល់ចាស់ទៅលេងរួចហើយបានទៅវត្តអាហ្នឹងឯងសមាសិលតនេដល់ ដល់លែងរស់ស៊ីដល់តែទៅដើរខូចលែងកើតហើយបានទៅសាសិលហ្នឹងការនៅកលាំងមានទៅលួចទៅកាប់ទៅឆក់ទៅប្លន់អញ្ចឹងទៅដល់កាប់លែងកើតលួចលែងកើតបានទៅសុំសិលដល់តនេអីហ្នឹងតនេពិបាកមកក៏ភ្លោះហ្នឹងហើយហ្នឹងឬក៏អស់ការងារធ្វើទៅហើយបានទៅដល់សាសិលហ្នឹងន័យត្រង់និយាយចឹងអស់សមាធិខ្ញុំគេសមាធិគឺតឹងអង្គុយកុំរស់ស៊ីទៅ គុយគុយសមាធិទៅអត់ធ្វើការងារបន្តិចខ្ញុំគេអត់លុយចាយហ្នឹងន័យត្រង់ខន្តីតលច្រកតាមពិតមានតែមានខន្តីអីទេដល់វាអត់ឈ្នះគេតលច្រកឲ្យទៅខ្ញុំអត់ធន់ខ្ញុំខន្តីប៉ុន្តែតាមពិតមកពីមហានមួយគេនោះបើសិនគិតថាឈ្នះគេដាក់ឲ្យមិនណាឃើញនៅវាមិនកើតទេក៏ខន្តីទៅ នឹងក្នុងន័យត្រង់នឹងអញ្ចឹងប៉ុន្តែអាត្មាអង្គុយនឹកអាត្មាអង្គុយនឹកគឺណារឿងអាត្មានឹកឯងជា idea ជា opinion អត់បានឃើញក្នុងកម្ពីណាអត់ដែលលឺអ្នកប្រាជ្ញណាថាអត់ដែលអ្នកណាពន្យល់ក៏ប៉ុន្តែអាត្មាអង្គុយគិតខុសក៏ឬក៏ត្រូវអីគិតសិនទៅណាពួកបារាណយើងច្រើនតែលើកពាក្យមក បណ្ណបណ្ណណាជីកយន្តនៃបានល្អជាងនឹងក៏ល្អទៅពួកអត់ដែលឃើញសភៅណាបកស្រាយទេបើមានក៏ជួយប្រាប់ផងទៀនសំណល់នេះចង់និយាយពីន័យល្អកាលណាមនុស្សដែលអាចឲ្យទៀនបានទល់មនុស្សនឹងមានអារម្មណ៍ថាសល់បើមនុស្សមានអារម្មណ៍ថាខ្វះកន្លះជានិច្ចធ្វើទៀនអត់ការទេហ្នឹងហើយ បើសិនមនុស្សលហិមលហាមលោភៈកំណាញ់ស្វិតស្វាញគឺមិនអាចឲ្យទៀនបានទេសល់នឹងសល់ពីអីមិនមែនសល់ពីប្រើប្រាស់មិនអស់ទេគឺសល់ពីចំណៃលោភៈវិតពាយោដែលអាចសល់រួចពីសេចក្តីកំណាញ់ដែលក្រៅពីនឹងដែលឲ្យបង្កើតនឹងគឺអាសេចក្តីកំណាញ់នឹងវាក្តោបយកអស់ហើយអញ្ចឹងដែលថាសល់នឹងទៀននឹងដែលសំណល់នឹងគឺសល់ពី អំណាចលោភៈអំណាចសេចក្តីកំណាញ់ហ្នឹងមានអារម្មណ៍ថាអានឹងជាសល់ពីអាការកំណាញ់អាការហួងហែងទុកហ្នឹងបានឲ្យជាទៀនទៅបានហ្នឹងហើយហើយដល់ទៅសល់ទំនេរវាធ្វើឲ្យចិត្តហ្នឹងវាទំនេរពិបាកហ្នឹងហើយទំនេរពីអកុសល
វាមិនគ្មានគំនិតទេណាទៅចង់ស្លាប់គេវាគ្មានរវល់អីទៅគិតថាចង់លួចទ្រព្យគេវាអត់រវល់អីទៅលបកូនប្រពន្ធគេវាអត់រវល់នឹងកុហកគេវាអត់រវល់នឹងទៅផឹកស្រាហ្នឹងវាតនេទៅវាតនេពីកັບសម្លាប់តនេពីលួចតនេពីលួចកូនប្រពន្ធគេតនេពីកុហកតនេពីទៅផឹកស្រាហ្នឹងអាហ្នឹងនៃឆ្នៃទេស្មាគិតទេហើយដល់ទៅសមាធិខ្ញុំគេគឺសំដៅទៅដល់សមាធិខ្ញុំតណ្ហាទៅចម្រើនធម៌ទៅសមាធិហ្នឹងចង់បានធម៌ចង់បានខ្លាំងប៉កែចង់បាននេះចង់ឃើញនេះចង់ឃើញនោះហ្នឹងដែលជាមិច្ឆាសមាធិអាហ្នឹងជាខ្ញុំកញ្ជះតណ្ហាហើយដល់ខន្តីតលច្រកហ្នឹងគឺជាការសង្រួមឥន្ទ្រីយ៍ការរវាំងប្រយ័ត្នច្រកនៃកិលេសកើតវាមានតាមណាមានតាមភ្នែកតាមត្រចៀកតាមច្រមុះតាមដាតតាមកាយតាមចិត្តតលច្រកមានន័យថាបិទច្រករងវាំងប្រយ័ត្នសង្រួមរាល់ពេលឃើញពេលឬពេលដឹងក្លិនដឹងរសដឹងផតថាពៈហ្នឹងរវាំងប្រយ័ត្នកុំឲ្យចេះតែបាបកើតតាមហ្នឹងតលច្រកមានន័យថាបិទច្រករបស់បាបឬក៏ច្រក3កាយទ្វាវិជ័យទ្វាមโนទ្វានោះនឹងនៃថ្មឆ្នៃទេអត់អះអាងថាត្រូវតាមគោបំណងដែលបូរាណលើកឡើងនឹងទេណាបើមានអ្នកណាមានប្រាជ្ញានឹកឃើញលើសនឹងទៀតថ្មក៏សូមអនុមោទនាយកដែរពួកថ្មនិយាយនេះនិយាយតាមយល់ទេឈឿនពេញលីខ្ញុំទៅលេងផ្ទះម៉ែដល់ត្រឡប់មកវិញម៉ែយំតើមានបាបអត់បាបរបស់ម៉ែនោះមានបាបរបស់យើងណាយំនឹងតោស័កមានលោភៈជាបច្ច័យតួយំនឹងគឺជាវិញ្ញាណទៅរូបមួយដែលកើតឡើងព្រោះតោស័កមូលចិត្តជាបច្ច័យហើយអតោស័កមូលចិត្តនឹងវាមានលោភៈនឹងជាបរិយជាតបច្ច័យមានន័យថាមានសេចក្តីស្រឡាញ់ហួងហែងកូននឹងឯងបានដល់ពេលបែកទៅវាកើតតោមណោះគេចិត្តវាផ្លាស់ប្ដូរគ្នាចឹងបើសិនជាក៏អត់ស្រឡាញ់អត់នឹកកូនទេវាអត់បច្ច័យឲ្យកើតតោមណោះផ្លូវចិត្តរហូតដល់យំហ្នឹងឯងអាយំហ្នឹងមិនស្រឡាញ់ទេណាហ្នឹងយំហ្នឹងគឺបដិខៈថ្នាំងថ្នាក់ជាមួយនឹងការបែកមិនមែនថ្នាំងថ្នាក់ជាមួយកូនទេគឺថ្នាំងថ្នាក់ជាមួយនឹងការបែកហេតុអីមិនជាថ្នាំងថ្នាក់ជាមួយនឹងការបែកព្រោះវាជាប់ចិត្តជាមួយនឹងអាការជួបអាកន្លែងជាប់ចិត្តជាលោភៈដល់ពេលវាដាច់ពីលោភៈនឹងបាត់ទៅវាបង្កើតឲ្យការឈឺកើតតោសៈមូលចិត្តកើតឡើងឃើញទេអញ្ចឹងវាជាការដូរផ្លាស់នៃចិត្តរបស់ម៉ែហ្នឹងវាមានរឿងអីរបស់យើងអត់ទេព្រោះយើងទៅដឹងតែមកវិញហើយយើងខាងអញ្ចឹងបាបចូលអ្នកស្រឡាញ់ព្រះអង្គអ្នកនឹកព្រះអង្គយំអីព្រះអង្គបាបងាប់ហើយពេលព្រះអង្គបរិនិព្វានអីខ្វះអីមនុស្សយំមកកកោកមានទៅបាបអីព្រោះគេយំសំខាន់ទៅយើងមានចេតនាឲ្យគេយំអត់បើយើងមានចេតនាចង់ឲ្យគេកើតទុក្ខអាហ្នឹងវាជារឿងចេតនាអកុសលរបស់យើងហ្នឹងហើយសំខាន់ណាស់ហ្នឹងបើកាលណារៀនបរមត្ថទៅគឺរឿងចឹងចឹងគឺធ្លុះហ្មងដឹងខ្ទេចហ្មងរឿងចឹងចឹងក្លាហានចឹងបានថាកុសលហ្នឹងមានឈ្មោះថាឆេកថៈប្រែថាស្រួចស្រាវប្រែថាក្លាហានមុតស្រួចក្នុងការសម្រេចចិត្តអត់អាស្រ័យលើនរណាថានិវិនិច្ឆ័យបានសំណួរជាបន្តតុងហ៊ីមសូមថ្វាយបង្គំអីតើមហាកុសលនៃកិរិយាចិត្ត3មានលក្ខណៈដូចម្ដេចមហាកុសលនៃកិរិយាវាអត់ត្រូវអត់មានមហាកុសលនៃកិរិយាទេមហាកុសលផ្សេងកិរិយាផ្សេងមហាកុសលហ្នឹងគឺសំដៅទៅដល់ទួបុណ្យដែលយើងធ្វើរាល់ថ្ងៃក្នុងជីវិតនេះជាទានជាសិលភាវនាស្ដាប់ធម៌បម្រើមេត្តាបិតាជួយសង្គ្រោះគេឯងគណៈការតម្រង់ទិដ្ឋិឲ្យត្រង់ឲ្យត្រង់យល់ត្រូវហ្នឹងសិតតែជាទួមហាកុសលហើយកុសលចិត្ត8ហ្នឹងប៉ុន្តែគាត់ថាវាសម្រេចទៅតាមអំពើហ្នឹងមានមហាកុសលវាជាទួសមុតឋានទួសមុតឋានមានន័យថា
chỉ tu hết nằm ở cao chỉ ông bơ cam chỉ tiền chỉ sa lại chẳng tử chỉ ca snap thoại chẳng tử nâng hay đo từ kệ ra chết lục priệp thiếp khóc niên chè hay tất cả cái địa chất bay nâng hao cho mùi ó hay tất cả cái địa chất bay nâng bây giờ priệp thiếp ở khóc niên cứ khóc niên mà hai của sao lắng đôi chì đam chơ để miền rư cao nâu lỏ nâu bớt chì và chiệt chẳng hãy có chinh phá ca mà đã chinh phá ca hãy ca nà rư về ọt toàn đại tế viên nâng produce phải ở chinh chì phải tiệt vì nâu miền ổng nà cho ôi chinh phải thế này mà hai của sao ca nà về cao lãng viên nâng bằng cao bị bạc vị bạ chỉ mà vị bạ phẩm bảy nó đôi chỉ Paul là bảo về đào tư mà hai cây địa già ní priệp đôi chỉ cá có phần tái cá nâng chỉ cá rọ bọ đam chơ đại căn rứ chinh ở hơi còn tại chỉ cá về nấu xong này biết chinh cá thì chắc tay mình ai mình sắm tập phép chinh phải bà nè đam chơ thống ở thì họ ta cặp phim nâng về trâu chinh cá bàn vụ về nấu chiết sao nó không đam chơ nữa hay về ai nữ ai chinh phá ca bán có phần tế mình ai chinh phá lại bán nên tích việc sử dụng kê đi ra chân ứng đối kênh chân đại xóm xương côn ti bàm bì sư thà ta nẹt đại thơ chặt đại không vót chun ở bụng mà đai bằng phổ sản nhiệt sản đan bàn bon đại được tề bờ mà cha dù cho năm bàn một bọc sầm ạt mà đong một sầm ạt về bon từ một sầm ạt cái đầu phía này phải xong chỉ nẹt bọc sầm ạt chân chất chưa có sál bên nơi tai chưa có sál bây giờ thơ đời nực lực quân ở bụng mà đai bên nơi tai chưa có sál có bên tay bên sân chỉ dương phơ đòi mình miền bình nhá mình ban vô đăng sọc chung chơi đối chung cá cổ so nó chỉ bật cháy ở cả tô của miền này chứng ban đầu không thua cổ so chỉ bật cháy này cổ so của miền ạ cổ so chỉ bật cháy này ạ cổ so của miền ạ cổ so chỉ bật cháy ở cả cổ so của miền cổ so chỉ bật cháy ở cả ạ cổ so của miền ưu tiên họ thả lỡ dân nực hơn đại bục dương dân cư ta phơ mấy nó ở xóm rung xong thành nè cọt chìa bụng mặt đai mình bỏ bằng chào rót ở đây vậy chẳng á chất nó chỉ cất tay nhiều ta để cất láng chưa có sao là cái này còn nực hơi những cái từ phơi chẹt đây đặt thiệt cọt rồi xong xuống này nên là chất là o để bằng ao tư đòi ở nụ xa và đi lò lò nó cứ chia mà hà cổ sao có vấn đề đòi bây giờ tôi vô từ phơi nâu vọt nó bờ đây vọt nâng cái vế dùm phút xong vì ai miên chụp vẽ vẽ vân hưởng đầy son nè đây nè vua ta cả này dân phơi chặt đấy lúc mình ai vô tới phơi ai cao tiết đấy cái mình ai para ai cao tiết đấy đầy nè vì chọn chặt đầy dân nè ngay tận chân tới dân ai chụp vẽ vẽ vân nè đầy son nè nè ngay chân ban tập vật tế dân nè vật tế thay thế để cho chặt vô tới đại chặt đầy nồng vọt nè đợi nào phù mì đợi nào ấy lang cái nó đợi khi mình tự vô chạy đây ấy đặng vọt mọi đặng vọt chẳng đấy thời như vậy tới bờ bột cua để cua đào đô bờ được chạy đấy miền tập buồn đấy để bột sầm đai máu thì mối bột thì pí bẹp bẹp chì cặp bột thì bay bẹp rồi hắn thì buồn sẽ đặt chạy cặp vọt đại cua đại thơ sơ đồ được cái chết đầy còn bộ bè bà rò dương có cọt được hơi nay thơ ta nay muối là sao kì mò đọc đọc và bà thô chỉ có bà chùm lại còn thật mai phong hay đặc nòm côn trao bài bàn tàu vọt phù nẹ khá bà ọt miên mọi mai nồng vọt nâng tiết căn ta lên tàu vọt tàu mọng đại chẳng bàn cọt bà cạt rương nâng nâng ngay ca thơ vọt thơ ấy nâng cua tạp bài anh trai cả lại được nâng mà đi ra tên rám mà ai gặp hiệp cho mùi gần ạ cam cá thơ mò cho bẹ bẹ vân hưởng nâng cứ đầy nà xâm rạp vọt về chùm phố xoắn nâng cứ xâm rạp tập ra bà chỉ xa thê rồi nạ mình ai tư chỉ ai cái chuôn này
là tụ bây giờ cột và xong để phơi nó có mình chỉ cột ong na đặt mục ngày rồi tới vì lên tới thà mà trả tiền cái ở từ chấm phu này na nâng về từ chấm phu này đang ngay phần cần này và cái về chấm phu xong bên nó bắt xong ai mình xong tầm mà ong ai nâng tới ong na mau tiện đầu bàn là hột chẳng á đây nó không vọt nâng đối mà thọp lực ưu tiên hỏi thật đầy rọt ưu tiên hỏi đầy rọt ta cả nà cái thật đầy rọt mà ai mần trầy ná vô tự lộ bàn tê nóng đầy nâng và xong khuôn ấy nâng có mần ai vô tự lộ tự đồ ấy bàn tê đầy vọt nâng đầy để kê về chung phố xong nâng chẳng bàn nông đi ra tà nà rám chạy chì bị đạch mỏng đầy khăn nà đạ sọp đạ chạy đầy xùm rạp khmôi xùm rạp ấy nó nông mà khàng ọt nông mùi khá nê đầy nà xùm rạp pra chìa đầy dương cổ rụp bồ chìa nâng dương đã ở đại chân tử những sư rùa lớn nông vọt ở miền chạy đầy những sư rùa miền ta và tùm ở chạy đầy mối xâm rạp và tư xâm phụ phụ phụt tâm dạng ấy thầm mấy thầy nâng có miền nẹ xua đây cho bờ về chụp vẹ vần chẳng cù thơ mách viêm mến chỉ ca lùi là hốt đó ở miền tục miền tố thật lệ nổ rộ xây thế nâng mà cần thay dân miền cách thơ ở viên sản lạc vì chật bỏ dân ở tiêu hoa thay bờ đầy nâng về chụp vẹ bỏ xong ấy chẳng thứ rồi phở bồn phở tiền chừng ca dương châu co sang đi co sang nốt đòi kịch thả đôi chỉ ca song thay cho biển nâng thành sầm khánh đỏ chặt dưới cổng oi với khoa lường nâng bọt mùi mũi chừng ca pin sạch tại chợ đấy rồi phở bị giỏi em khơi nhá đó chẳng bà đây hay đường tại xua thà bàn bồn ở ớt ấy ở ớt nâng mơ tới chặt bà dưỡng ta chặt bà dưỡng mạch vì ắt nó lơm pơ ấy chúng ta thưa hay mình đại tư mà đong cái đó phải là bởi chất dương mình phẩm mát phong ôi tục bạp là mấy ta chẳng bàn nơ ta sản nông phô ấy riêng tí vì chỉ vật bỏ dương nó ở khơi thật vì chỉ phân này để chỉ vật bỏ dương nghe xâm ra chất thưa ấy xa rùa xem nên sư thà về sàn nó mình bán phò là vậy đòi dừng lại rứ co chỉ đôn chỉ tá mình bán từ tuổi đài miền tây là nick còn vô lại phần nó được tự xem toàn chọn nên miền ban ấy ban chụp khoai nó mà hộp luôn ấy nó miền tây mọi năm mà xí cun sục cun à cung sục cun bịa tha rực say ngọc mình cuội sđai tới sđai tầm peng mình toàn đọc pru khim khêng kệ bọ sđai mọc ptoy pị ka kật របស់ khim à mần ấy tới rương mnư miên ka kật à sêm sêm khnia bịa nưng thma thlop nhai tăng nơ srok khmai yu vì miền mù hẹt chế tê mù hẹt nhiệt nhôm cất chế tình dây cất thà cầm ôi thma nó sật ấy ôi cuồng nơi chỉ một lúc đó sao mà nã sợ cròi cròi ấy chẳng á nâng hay thma có lực biện nâng ta đã xây ta cha ta vừa ngọp hơi phần là sầm khánh dương bác ok ca ôi tầm peng thay năng nguyện đo hay bây giờ sẽ đai tới được xây cha năng hay tầm peng chơi chơi với cha cạch lò tứ bàn tầm peng bàn là xây na và to từ tiết vừa xây cha tôi bây giờ không túc tinh tế cho bưng ngoa vậy tập đo càng bay về lìa bưng ngoa vậy nè ngay hay tầm dân ở chơi thay là xa đầm bay ôi tầm peng thay việc đó vì mình chưa cầm ho bò được xây thế vì chưa cầm ho bò dân nữa hay con ông cô bẩm nó trong ở dưỡng và đọc tập bèn thầm mây thay ra xa tập bèn thầm mây ở bàn sắc xa riêng sâu là thầm mà tầm mà ai những tập phơ sợi ớ càng nghe mà dập lù thầm mây anh tự an tầm mà nó về sầm khăn sầm mẹp chiết sầm mẹp sạc xa ấy tại ai nhỏ tê thầm mà tục luôn ấy đôi được xây chăng sầm khăn tụ bây dân khom cà pia giờ mấy cô cũng tao ngọp đây
hay tao ngọp tao hay đây sẽ ban bây giờ sẽ bây giờ ọt nằm kia bắt đầu tập bèn thay thay ngọp mùi ở xây đang giờ xây ngọp ngọp tam tần nào bảo vệ tới bất bây giờ ọt ban thay ra xa tập bèn thay ai cạch lọ anh nói nghe ở cả đây về cua tập đọt bán hay về bài tao dùm bàn đọt tập với nhà nó là cua ở đây trong bàn này chăng bởi vì cái dồn mách hướng bỏ cái miền sức dồn mà miền sức giấy cái của miền sức dồn lại hay tha mấy có tha tử mình này ma chia khen nhóm chim mà trái chân và đào côn ở đào phơ lỡ tay côn mình sẽ đạp xó ta khi nhóm mình cầm hò vì ở đất tự chết mình tế ơi cùng kịch hưởng đất tự chết nó chẳng ai về à mau vì ở lâu nâng á vì thật và đào ôi là ó nâng tự nhiên ngày muốn chăng ta chương cá bị bẹp bọn nâng bị thi xa để dân và đào dưỡng con ta chân ôi là ó vẫn nó bịa pan đang bị thi sát nơi ca bậc đạo nông nơi ca bị dồn nơi ca bậc đạo nâng chương cá với ắt trâu tam robot sùng cúng á đôi chỉ bị xem ông phong mà đai mau bây giờ gì mà nấu sọc này ấy chẳng còn nấu ta chăm chăm nót tục là biết cọt từ tua bây giờ phong mà đai cọt giang mạch mau chỉ đôn cho ta phong mà đai cọt mạch mau sùng cúng cọt ruột nâu nô mạch mau còn do vì thi sát nó mà bắt đầu cô nó để thì ắt trở bị ắt trở sớm bây giờ nó không sốc mai dương năng chẳng này nhiều mà nộp thiên vật mà nó là bồ sản năng còn miên côn của mùi có thà côn bay muốn sến côn bay cái nói sến sinh cái đặt chân món vô chùm non về khó khăn này chẳng vì thi sát tại mà giáng đặt đá này cao này nằm cô nắng với ắt ở work vì ở ở sự tập hiệp chẳng biết tôi là dân mơ đài chẳng ban vị thi sa này ca này giấy và ông ta trong miền pram thì mối bịa bịt thì bị trong miền bị giáo thì bay này giấy được chặn mệt tá thì buồn giấy trở cá thì pram mơ bộc cồn nhé chẳng cá bay về liên này ca phạt đô này sừng cúng á với khó khó nè chẳng con tài không và đạo tài mình sẽ đạp chuyên cá về ai mau bị thi sa nên cam phần đào bỏ dường nắng vì mình trâu ta mà tại trở đất bỏ cồn cồn classic cái đào cồn classic thì chẹt cồn classic chồ chẳng ai biết tôi là mơ mà nữa ấy chơi prau tôi tam chơi tơ sạc bỏ mà nuôi nâng tiền cồn class cái đào ông bà này cái đào của chư mà quên nhà lợ có miền này ấy cồn class tiếp bảo ban lực tự chơi ấy class class hố cật sờ ba chật năng thừa chân mình đứng dưới mình là chật lẹ cái này nó khó khó nè chân vô tay vị thi sa mui vô tử prà cứ mình cột còn tê đối class su thật ta nhom có bay thừa dạng mấy đầm bay cài prà ở bụng nhom biết mình đăng thao bụng năng mình chật mạch phẳng mà tha ta mà mục năng thao bị ắt trời tê chân bạn xông bay tay bộ bút năng có bỏng bật hai cái lư ở dương đấy tha bộ bịa bật miên bị gió bộ khóc để chật người ta không chui ca chui cây có bật mấy có bật tay này anh mình ai khan ban ở chân nó trong còi mơ pel cuốn dây ọt pel na cuốn dây pel na mình cuốn dây mơ bọc cồn ta bọc cồn nó xịt xài ấy anh nó trâu mơ lơ à phep vị chật bao giờ tiệt đang chẳng trút bên đất mơ cầm hoa luôn ai phong á chuồng cá dương du du tục đau từ mùi cồn dây bán ta dương phết chỉ bán được cất ta chuồng cá dương miếng cầm hoa đá cầm hoa thòng ta dương ọt chè dây dây pel đây mình cuốn dây chuồng cá chê tới chuồng cá a tới à bầm non là o nó mới là o hay có phần tay đó là mình nước chập vô thà bị ạc hỏa nó đôi trong cái này mà làm dây chẳng thấy bây giờ chui kia ấy ôi bài kia hay trăm bài đọt đặt từng mặt đặt bài thử ấy thử bài nó bị xa tới nè nên à cũng ăn tới dân ôi bài kia ấy xìm xì hay tao anh ôi ấy mình ọt anh mình ngọp anh ná anh nó mình bài đốt nữa chui đòi chất mê ta đấy ọt ấy chẳng ai bởi đôi mình bệt ấy cứ không thưa tăng bây giờ mà chôn thôm rồi hốt đó là mà chôn tút thưa mấy ôi việc cắt và thoi ca chư nâng mên tên bây giờ lấy khá phải chìm bán sốt ta hỏi tại cái mên trong ôi chư để tại cái thưa mấy ôi việc mình chư chẳng mà thưa mà chôn lại căn để tô sở rô mấy chạy thì phim môn mà chôn vơ rưng chẳng cái chân này đạm mà chôn chua thưa mấy cũng ôi việc plot với chư bây giờ ấy chẳng ai chân này chẳng ai vô nó bật thao về
chia viêm bán nó thầu ve thầu ấy có cái chạm tham sức tham ấy tiết phơ mình ôi là ca cắt bật thôi ca chư nâng mền tèn nàng à chứng minh thay nấu pê để kê mình sẽ đạp dưỡng nấu pê để dây mình bán dưỡng đa xuống luôn dưỡng đấy luôn dưỡng mình cầm hỏi ấy thế hãy đáy ban là bỏ dưỡng là ó kê mình tính còn hôn khá bật lật là bỏ là ó bật là xài tôn thật phải khóa tâm nẹ tâm nộn khóa cáp xài khóa ca riêng chom ôi vừa là o mờ khóa thuở ấy kê tiện tiền chật người nhỉ vừa khóa chẳng á chẳng mình chạy thà chạy đọc mình sma ở nẹ bà sọp mùi chạy mên có vấn đây mình sma ở nẹ bà sọp rù nè ai ở chạy mơ mà nữ nè ở chạy mơ nhiều nè ở chạy mơ bê về lê kì thở ca ấy chẳng á hẹp phần bà sọp nâng xả lá mình cực khoan tê với tôi là khuôn ai miên bọt bì sọt chân này vì ông lấy cái thà visible come from invisible xây để dân ai mơ khởi những việc việc mọc vì ở vậy để dân mơ khởi đôi chứ cầm nít đầm bay bằng cao xây muối á miền nam mơ khởi đầm bông để cái chuột chơi chúng cá dân mơ nè chuột chơi mình lâu cái câu chuyện riêng đường chuột chơi tôi mơ ta a result để cái tự tu bán năng ô nếu ở cha tôi riêng chuột chơi dần tôi riêng chuột chơi tôi mơ khơi nhá cái chuột chơi tay mình prom riêng thay hai để nó mà chuột chơi bọc cái phần màn cho nắm nó mơ nắng đôi dương mơ đam chờ chứ nghe dương mơ khơi tập lại ốp lại lọ có vấn đề thợ đăng tải apply lọ mà bị rước nó không đây để dương mơ ở khơi nhá chân nó bị cối nên mình nó chuột chơi ta cái prăng cho mạch bàn việc trên nhà chuột chơi đang trên màu và là dương chung khác khơi cái chuột chơi lên trong hiển trong tập phơi chuột chơi đôi game plan không ô khó thầm mà nàng ơi chỉ ca lõ thập hiệp chi mặt đá trong này nằm côn trắng và là xong rồi mơ luôn ai phóng khải lộ luôn dưỡng vì ai miên khó đài nó không ca bao bia vì mình xong nó ngạc tạ chỉ rật bỏ cô nữa nàng chẳng thầm mà mình thật lọc miên cô nữa và thật lọc miên sơ chả ràng đây sơ mình đổi khả thì sơ khá là thầm mà thật lọc vây của miên sơ khá là thầm mà ở vây hàng mình dây sinh của miên nhé vì mình chỉ rất khó khó khăn này mình ai vô tay method môi tụi bà tụi apply xâm rạp mà nước group này bà nè hay còn mơ ba bà cam chiệt mục chiệt khỏi ấy nó mơ không khởi như tụi mà tham mấy ngô đăng tờ rô này nè mơ đã lâu năng tớ khơi bịa mũi để kì đã bịa bịa nó bà bốt tra và nó kì cả là cái lai bịa tịch lại bịa vấn đâu ta đã thay chỉ mía kia bộ phụt ta đá thì được nó không phát tê cái đó ta sốt bọn ta thả anh được cái chỉ thua cái lòng tự hào anh à cốt chỉ thua mình toán một đò phát chụp bọn thế để cùng phun vào cốt để dựng ai bị sọt bàn tạm đa là phát chụp bọn nặng hay cái đã rụ mũi mà share đấy đã thả nó phải để dựng ngụt tật không tưng á tưng được về hố tật được về hố nắng you cannot touch the same water twice. Nè mình ai bả tức đọt đáy là bị đòn bà nè. Nó bây giờ nè ngụt tức nông sửng. Vô tức về hô tư. But enjoy. Có phần tế nè rì rì tức đã cùng phung tay một bà nè nâng tờ phù. Thấy nhé. Nhưng số ta dân dân ai tự tốt phép tự chạy bị tức á. Ta bị tức nà. Tức để hô mô mình toàn đó. Rứa cơ tức để hô trên vì dân tự hơi. Tâm phút dân trâu ta tự tu rì rì xa bài chất chìa mũi nâng tức đa cùng phúng tới bạc luôn dân nâng ảnh. Giang nam mình rương ở đất tất cả bôn ấy bạp ấy mình nạt đăng tê tùm côi kết ấy không đăng tê kết tả lâu nâng đôi dân bạc lại nó mơ tả lâu nâng ai mơ rương sao lâu mình tê sao lâu mình bạc tổ nạc lạc thúc kết tả kết tả lâu nâng bán dân bạc tổ mục rồi enjoy what you are having right now be in present គឺនៅក្នុងបច្ចុប្បន្ន